Een van harte goedemiddag. Kulturu TV is signing in. En ik van Usabi dat we go tapajari. Isabi to we go tapa dek chinso. We go tapajari voor mama sarana. Dan gaan we kijken in de buurt wat er allemaal plaatsvindt. En dat kan je alleen maar weten wanneer je met de mensen praat van de buurt. Die de Ude Irangu. En te metak Rangu da Ude Jaso na Tapaistraat en de Ramgulamweg. De Ramgulamweg is een heel belangrijke straat. Want de PL-bus rijdt zo. En punt 1, nou een Smarapassi. De PL-bus rijdt en ook toe naar een volksbuurt. Dat wil zeggen Smalaijaso. Kinderrijke buurt. Maar we kennen de problemen van Rangu. En deze problemen na volgens mij sinds midden Chingmere Rangu is Sungu. Rangu na een doodpressie. Lek van we taking. Isabi en wij gaan jullie meenemen hier zo in de buurt om te kijken. Hey, fa asan doti jaso. Zij de mek a regering no Eroko. Tap a business tak zij kenessa. De straat no mas Sungu. Alston Sanayong gaat jullie meenemen en zoals u ziet, we zijn hier met een paar buurtbewoners en ik ga mijn camera even draaien. En dit is al het beeld. En er zit vuil daar. En we weten ook dat OWI bestaat, maar ik ga de vraag even stellen, komt dit door OWI of is dit gewoon normaliter zo dat apprecie ja zo doti one soort fasie. We zijn hier met een buurtbewoner. Minasap Ifukakari, Farai of Rasta of Iwankar Yunen Srefi na Echare waka gewoon. Fawaka na nga abuurti ja so Srefi Rangu of kan de wo begin nga vraag olanga. Yuna Frangu. Boy, mi geboren, mi getogen in Rangu isabitok. En altijd een model de sotak, de mane luku Rangu, isabitok. Luku no a pasija, tapa istrat for sa mano be sumu no alasan de mai troe doti da pabrasitak alasan koi sumu no ala de rio lering. E for stop isabitok. Assistem bruya ja Rangu de mane luku ka Rangu isabitok. En we actief de man chawan ai ko luku isabitok owi mek owi deur collect famus do de beram sref ne kring. Ye cha model to. En adoti sa weshi drape na gewoonlijk de ma eko dump adoti drape of na omdat owi bestak. No, altijd na so amandek ba isabitok luku bautara kere de ma be krima doti update alasan de ma be kri update de ma be bigi mek de pasi srefi. Maar sinds daar kere jakong uno shino a veranderen, isabitok. Uno shino a veranderen. Maar een tijdje heeft me aben boom. Machine no be de jaso die a regering be begin a periode voor de ma. Ja, machine be de man be roko isabitok. Maar sinds die a verkiezing kong de man de maisi wini, uno shi next moro de man roko next, de man do next moro ja isabitok. En dat is feri de man, de mai luku de traburti wel mi denkere, maar Rangu ja de man e luku. Ik zie ala de tramaf mi ja serefi de man sa snap ja, de man de do next ja Rangu. En te weet about Rangu, ala de impressie op de politieke kleur. Isabi toch, like table gua tapsi da ye shitak drape na NDP, ABOP, isabi toch PL netak next drape. Terwijl luku Rangu, soort politieke partij yushi edraya presia. Rangu bede altijd NDP na ABOP, isabi toch, maar ina verkiezing voor 2020 toch? 2020 ka verkiezing, ja. Dat de man sell out om mensen maar weer NDP na ABOP pakkie, maar de man stem GVAP, isabi toch? Dus no, mi no mategi soort politiek kleur de mij se hoor no, isabi toch? Mi no mategi precies maar. Mi denki de man na VAP er zo er. En fafa passi srefi jongo. Je shilek de ma eduan sani want mi reinet mi shitak boy pede drempel de olo de walo sot sani. De mai kon tapeng da olo e kombaka of naso de mai libing. De man e kon tapeng de man gewoon de mai kon de troep chindoti in de olo of brokostong tanga dape. Baka wa tu de dawa basem elende baka. En watra problema jaso. Na jaar in jaar uit. Isabi fa you be kan shilek ma wa oplossing ko na sistema jaso. Boy, de mamus roko isabi tok. De mamus bigi roko, de mam ko krin de rio lere isabi tok, de mam ko soigi de man. Want de man do de sanda de man ko soigi e bel seref de man kong. Nooit de mai kong isabi tok. En sa if de passe sumo, ye lip de passe sumo, tanga las de passe boroko igwe, de wasabe de bumbu seref boroko. Awins de wansa de ma mek dat si serefa abrasi want tu pasi de NDP regeren be meki. Tanga las de ma uberoko tu want zolang ang pase sumo. A schuur sansa is sa musora a pasi Stevie. A mai was gwetok. Dat tanga las a mai bigi saka.
Amai bigi skoifi, isabi to. Ja to. En faya si a toekomst ja so, yere rangu na altijd wan biertype, isabi to a jeugdlai. Isabi to masan de fudu na a jeugd ja so, want yere ook tu ja rangu de mai gwego nak de ma ede isabi de mai doro ina a negative world. Isabi to faz do na pistori dati. Boy, de man de sai den kapsa, de man creëer no a model gi a jeugd tak e kan de wan sportcentrum, isabi to. De man kan go ontspannen zo of zijn, waardoor de jeugd er gewoon hang jongeren. Isabi toch, tanga last de mij bige denk. Isaba model bate ide in, ja, de mij bige denk money en sang. Werk gelegenheid schrijft ne, de tum sigi de manja, isabi toch. Dat tanga last de mij go zoek first money, isabi toch. Je bent apa oproep gi a regering disi met name OW na want alles eigenlijk ja so na OW infrastructuur hal doti op na OW isabi tok meshi jari ne kring isabi sabodo you oproep. Boy mi oproep bode taki sai den kapsa ala de wagi sai kong piki doti ja isabi tok me stal na de hun stan e yur de wagi dat gi lanti isabi tok mi efi aksi mi bote tak mi no denk tak de wagi dat dier so tak lanti no ma baya wins 100 de wagi dat of kan de tubarki dat de mai pot de roko den serefi sabito te ko roko ma want luko me ma de ina overheid isabito o me ambtenaar sa de sa is dos umar en de meeste of de man sa ko piki do ti jana so man sa de huurling gewoon sa de mai yuruf kon isabito amone las drape. Amone las drap, amone las furo, amoni dat ala de moni sa igwe dape bekata ina kasito. Isabito. If kan de lanti be abe egiwagi. Dat sa de mabodu. Na moni sa de mabodi lasina onderhou monif onderhou de wagi na nga de source dat mano monif kan de go pai kan de bepaalde contract teken bepaalde contract na nga bepaalde bedrijf tak de mai ko pikidoti. Ala de moni dat maar te ilu kasa fini ook tutok. De mana de igi man de mai set ko isabito. Want de hun distance yap de wagi dat serefi. Na de mamang isabito. Na onderling de mai sukufia ma moni no model tak a follow no musmang a bistof tap de ma isabito. En you be abribi in a regering di silek fa furu sarana ma be abribi. Want je si asitel de man ugi de man asitel. Minotak kan de yumi ma afolak gidema de sitel isabi you be ababribi tu tak de mambo setkon of you ababribi ete tak de mau setkon nooit meer ababribi tap de mai si omdat misa fa bepaalde hun die staan denki taigo about money isap fato de man alek uduloso de mande isabi tok te uduloso dawan oso doro si alteita mamoy mana later da yo folok tak te yo go ina flieren fosi na nga de source da yo folok tak oso jai stort en yo isabito en na so me shi de maisi playlek de bumoro a regeren sabe de fosi ma no a model sa mi shi de mai chare wakaja de mana gide gebalangere want dalak we go ina verkiezen baka isabito en sumayeshi fa ina verkiezen saiko fu wini boy, mino corriere, de mai tak luku mi se refeshilek NDP ka teken bakare, ma gimi samiko sabi, abetre de man pot NPS ifo bakare, isa fata, kwana ya ma abetre de man gi NPS akas ifo bakare, na de ma tibe saka kurs kodoro tui su filto. Ja toch? De la katal wo go jaso na one street man me ook tu me brada isabi tog you seref de jaso tapa block isabi en te de tapa block dan asane switi isabi to yes don tapa block yes eti structuur ma te luku a plan serefi sa ego in you te mitak fafrangu sa ibotegi wa Hollander of wa masa boko reisa wel fa usata ken rangu de ma yesha situasi sereflek fatra ma migatori ba aprese sungu dape walo romol de dape walo doti de dape folok tak dat no kan ye folok tak walo chinengere mus gua skoro gua wenkri na in watra des mamus wakai staka a model dat ne woroko i folok tak dus o antaki mek de ma sete mek de ma mek muitif kleure wan model want sono kan i folok tak want ano agu of meti etanja so na libis malek onderling
etanja so ivolok to. Na lek satra mami takik ba uduloso model de mana uduloso werkelijk. Ivolok to de mana spanga unu. Ivolok to na unu abif survive mina tapa mata mesukeng ba mina pandi street mesukeng ba isabi to na pago dami teken. Mina sang komenyang ivolok to. Dus mi etaki mi netak fu mi wa mi etak gaher blok tak mek de man ko sukuf sete si de reoleren batu taki no. Sang for stop dape di snokang. Fa awatra ogwe if aale eko ano kantok memang. Iya tok walo bigis mamus gua uroko des mamu wakai watra ano kang sonokang. Na soso den sakade luku de manes pa nga gato yutiere. De manes pa nga unu. En misere fine boutap de man. Isabi to me boutap misere fi sam fenina dat menyang. Mina so me roko. Ivolok to ante mi wakti tap de maisi minonya mino dringi. De ma etaki ya ye refa genoeg a president taki ya werkgroep installeren fukang rokotap den project de disi isabi tok fa ye shapi story dat ye selek na bunsani of ye selek na amoni emek na wansi. Wel na lek feit takere na amoni de me emek wansi da per. Mino kori mino selek asanato roko. Want laatst na goede verwachting, want discussie bij de voor astrategel, jiva de man bij meka astrategel, minus op even volg gesprek dat hij, maar wanneer zo discussie contacteer, met te doen aan die boom, te doen aan die imdwing gelijk boom. Ja, toch want misref na strategel, maar mino kori, ala de oroko dat me doet toe. Isabi tok. Eva roko no pot bunde ma mustak takaroko no pot. Eva roko pot bu ino mate ama takaroko no pot bun. Dus mina fure takiere. Mek de man set sa de mam seti. Ma mi takwansa ni mi elukuf misrefi mine spananga de man. Tulek pa de man spananga unu. Misref ne fuka stap de man. Mina sami feni minyang. Sayo denki, sot balay ideng de ma ofur doro komit at 20, 25. Usually de may hormasani stash tak te verkiezen ten doro da de boyo bossa moni of usually na kung de maulibi ina trubu na 2025 de maanga. Well, na luku abif luku saigo of saikong. Mino sa de may setina de mam sap sa de may set dape. Ay mina fure taki mi brada, mino kori. 100% mi brada, abe de wan sweet gesprek fu yere isabi tok fa de kragi jaso inabirti. Isabi ma faf ayut dat na alas ta vraag, faf de youth jaso, want ube aksi rasta ook do. Fa yushi a toekomst van jeugd jaso. Well, no ansan no def de man go play go on span de isabi tok. Na kung de mau de tapa mata, de mau tek karta lukulek fa de bigi we suken na so de mau suken tu. Na sa sane kong ba de mau bigi de tapa mata no we suken fes. Ya tawan de mano masro ande mau go sukuan ko de ma abaskoro papira ma de mau go sukaro ko ma de mano ma fene. Dan asu Maria abaskoro papira to. Asa upsa na tapa mata wo suken tok. Natapa strati wo suken faukan dringi fluku dem chin funu nanga afro of ayur osomoni sa muskonto an so lazy dat srefune mampai. Dus na system fa country. 100% kulturu TV usap tak utranga drape Europa si mino sabi FB wan barong hantu mafi jaso isabi of trasi de mafi sabi de ina blok de ba okasi dat nunu. We bara alamang rangu pasi Holland pasi ala sei mek de ma luku sei sa luku mek a follow serf setting. Want unseref no man do next. Unseref no man do next ala man tapa mata ja we suke ala de man ja seref saba model sei sa ja tak te ja ta alen kon ja fuck up ino ma wakaja ino ma de frey. Mi si we ramo wet patafiko yesi tak ja abi pura man e futu waka ho and that fout. Ja toch, dus mek de man setengu. 100%. Zo hebben we het hier gehoord voor alla de man. Rasta mino sabi F kan die bij een bar want ma fina balanda of dat see. Want altijd de mij tegen tak. Hier no Europa mek de man wen kuyere. True. Ja maar we bar alla de man Nederland, Frankrijk, België sabi toch. We bar alla de ururangu manja alla sia. Kotak sarana ma isa fato. Kunte kabig op dat see sabi. Ma akondre ne draer mino kori akondre ne draer. Akondre slow. Dis uno be gwen disi, isa fato. Uno be saba kondre so. De ma isi foka model op mino kori, de ma isi foka model. 100% ja. Kondre slow, ika wc puro, maar kondre slow, badape. Ja, en zo hoort hij het. Soms kan het zo zijn dat je een beetje verhit raakt. En hoe apa kami berada, fa yeshi aplan. Niks. En we zien hier aan de overkant en ik wens toch even een gesprek met hem te hebben omdat amas apwapchi stakam apwapchi basis rangu. Isabi toch van kami berada. Hopelijk mijn story, maar ude jaso sowieso fu charangu ko in beeld sana den problema jaso na in rangu. Temibo actie bijvoorbeeld mibo dewang
parlementariër of een minister en dan benodig je uit dat ze rekenen sa. Van wat kan dan rangu, soort probleem je bokart aan? Well, you se refresh balik pa. Yes, a blog batak ko da pa. Ala de presse sungu. And boy, you know, ko de ma beta kaget tu pa de ma. Ane sorry era Mr. Era. Ane sorry wataga to fuck up. Te kwa bigi waka fana face safe rangu kota indo de stak no ano kang. Wage to no maxi so do. Isabi to? Yesitak apa sih sere fuck up? Isabi to? Ya to ya chine jay sere sabi. Wage to na alte chine lo duars walo sor sike duars in de watraja so walo sor system. Isabi to? Biggest my de ja in de pasi. The man do next day they get to here, me no kori. And I know rangu wang. Now la they get to we talk about port, we talk about Abrabroki Sofia, la they get to we talk about the get to now la they get to Srana Isabita no jawang ala si. As I must how up. Wa mi srefi mi na strategy ko komedu e meshi de model sa de mai seti takawalo. Na max and de mai seti na ko Isabita. Dus ja. Yes. Nada ti. Pa yun din karakering di sochare wakagodoro. Ete usually de maulibu kung inasahan di sida a next de maulibu a next regering sa oko. Na standard to yeshi batak de matang o lang de mas domba. Driari bada sai shilik de mau seti next de mano sita sane komoro er. Ya mang de majane batika next gagetu next de mane batika gasrana follow. Ya ma dus de majana I'm sure you give them a... Ja. Laatste vraag dat we tappen. Je vindt niet je de maand 2025 of je vindt dat ook qua tapu met de man goed direct? Protestmodel. Boy, me dat nee give them no one can share. Voor me say you boy de ma jaka rot op here, me no kori. Ja ma de ma jaka gwe wa de ma jane spananga no as ma bigi wa chiwanga no as ma de ma ne span. Luko de we kring de price in de we krome sor sane bruya. De ma jane spanga follow dus misire fi mi say. Mine spanga de ma tuere, no atuetak fa atuetak de ma de ko. I'm sure you give them a work with 100% wist dat ja wapchin stand ja so ook toe ano een promo maar wist dat wapchin rango dis na take away. Ja, is er sabi no mas do ana do mina bigi basi if mi. Oh na bigi basi in. Yes ka fola ka jama nga ma. Ja de boy da ngade de ma batra en wa aksi bigi basi. No, ano bigi basi Broeder na? Oh, maar broeder is helemaal binnen, dus we zien broeder niet. Maar broeder, ik kan lukken ja zo, dat me opa van je hebt zo. Oh, je kwam mee? Oké, 100. Ja. En zo zijn we hier in Rangu. En wanneer ik het heb over Rangu, dan heb ik het dan over, ja, ik zou zeggen een volksbuurt, kinderrijke buurt, een buurtje Chilai, isabi, heel veel mensen. En we zijn hier om eigenlijk de problemen van Rangu aan te kaarten. En ik blijf het zeggen, wanneer je de problemen wilt weten, dat je gonna de mansrefi sa etanjaso. Ja, isabi inom gonna de man sa ja, play kong rapporteert terwijl de mensen niet van Rangu zijn. We wachten op de heer. En ik denk dat we het met hem zullen afsluiten. En zoals ik heb aangegeven, dan zijn we hier met de standhouder en ze noemen hem pastor, isabi, en broeder, als u even kunt omkeren, dan zag ik, omkeer, ja, gaat u gaan. Dit is een logo van een merk waarmee ik al 16 jaar ermee bezig ben, het gaat naar 17 jaar. En ik zit zelf sinds 2006. Ja. En moet ja. Wasamo antegi alamang san de ina regeringsrana. Nanga verstaan wan kondre edrai. Ja. Geto na poti malai. Magado bless de manga wansani. A geto lai talent nanga vibes. Ja. U ka ididis na wansan sa me dagen uitak. Akayep strana nanga pai mas refi. If de ma verstaan sana waarde fu auroko sa gadojin. Amerik na GOD God. Allerhoogste, die groep zijn gado, want je hebt een toetra gelovige moslim, een just, maar weet dat realiteit. Maar alle groep zijn respect en waarde aan een gado,
Gado give een revolution, kare openbaring. Nang aning God als merk. En het is geregistreerd. Ik nog een karning in de media. Maar ik doe om een topper ba. We kunnen een battle. Ik even wonder van ik kan niet een minister of een president of een vicepresident. Dan bijna manier taka opbouwt als sanja tamang moto baka teanga mamiti. En dit is naar Auroko. God overwint duivel. De G staat voor God. Ja. De O voor overwin. De D voor duivel. Dat is in Nederlands. Ja. En het heeft ook zijn Engels versie. Dat is God overkomt devil. Ja, 100%. En dadelijk als er weer zo'n beheerpromo zou we met Jaso, maar dit kan gebeuren. We zijn hier op locatie. En hoe ziet u? U bent al lange jaar, denk ik, hier bewoner van Rangu. En als ik zou vragen, Rangu, vanaf uw 10 jaren, wat zou u zeggen tegen mij? Rangu, tot heden, is beter gaan worden. Om eerlijk te zijn, to make a long story short. Want in mijn tijd toen ik jonger was, dan als zou je een taxi pakken, chef voor tijd dat moest ik dat ook voor Rangu waren, mino kon in Rangu. Om feiten die toen der tijd gebeurden, maar net als u als mediaman bent, je hoort minder en een bepaalde kalmaliteiten van Rangu heden. Dus als u mij vraagt, ik ben door de genade van God nu 48 jaar. Rangu is naar de betere kant toe, maar kan beter. De overheid moet zijn deel doen. Wij als bewoner van die ghetto zijn bereid, net als ik het zeg, mijn naam is Demalukuja. Met puswatra, met waigrasi, met vet aan beram, sa ano mi uroko. Maar mijn naam is van blok, mijn van ghetto. Dat ben ik maar ook toe. Dat ik je helpen de hand. Maar graag met de man de plicht. De familie bezig naar Amerika, maar is dat ik geregistreerd. If you want apport, ik doe dat maar. Helpen dan, ik doe maar op een organisatie. Voor mannen intellecten. De man saab heights, maar lai, saab ideeën, sa koni moro president, sa koni moro VP, maar just a power. Voor kan rode man vibes. Mijn naam af de man sa ebegi ja groep dat ik. Maar soms zijn er nog misokkel. Allemaal itakaboom, het blijft daar. Het kan me helpen in de wereld en Suriname helpen. Het is een openbaar en daarom blijf ik daarbij houden. Ja. En wat zou uw boodschap zijn tot slot naar de regering toe? Mek de maluka hier kondre. Rangu na wan pis van kondre. Meneer geoordeeld pe de mij luku. Maar wan atoso altijd op spoedeisende hulp. Bijvoorbeeld zo'n situatie. Verdient een spoed en behandeling van de regering. De score op ching ala de wakay sa ya so ma mi meji de chi watra fo as futu nanga me crane mi ati wan sa isa de chi fute go in blaka toko nanga me sa tra abi tre Je stag na groen ga oso baka wan anoma go so nanga sandat na. Dus dit is na de eerste sansa we begi de ma infra. Ja. Ik de ma ye kwanga dati. God will bless them. Nanga de traverse rana pe abe fan uduma. Rangu ko pe owide. Me wakanga futu ga oya of kanto dus. We verzoeken them man. En de trappers toe, met de man ook een afdeling voor AZ, je hebt spoedeisende hulp, met de man ook, we begrijpen, de man ook alles aan direct. Maar we kunnen bij hem dat we bakje de scoruptie wakken, na een misref, we kunnen dat. Zo aan bij hem na even de match wang, even na de wang chimini graver. Ja. Dan iemand krabala grassi dat is abo met chiwa ge misif nak dat. Ja. Simpel de chino ma wakai na grassi, misref ne wakai si. Ja. Is not the sound that he. Yeah. We have you and we from take away the poor mama. Yeah. They man do their best. Now so say you take them man. Maar if the man do spend them man do once and na fluko take them man. You could brush on. Uno an she descend that ja. Make them respect God or aksi God or God or you pay them man bene them a budget. The man no too for na so abdape. Maar the man ali bisma. Ja toch, de ma power binnen de bereik. Mek de ma luku de spoed sana no jawa. Mek de ma pot zebra pat. Luku ja, e deepchi me abraja so. Zebra pat ala de sandat go ne shimoro. Het systeem nog veilig zo toch. Duidelijk. We willen u sowieso bedanken dat u een input wilde geven als ja, wapchinso
opgeschoten. Eigenlijk Chiorumang in een planja, zo ik hoor 43 jaar. 48 jaar, ja, is heel wat. Is 2 mensenlevens. Ja. Nederlandse vlag. Ja, een paar 8 februari. Ja. En daarna 25 november, dus een paar maanden daarna. Ja. Nee. Duidelijk, thank you even bij ons baron. Toen maar drapen naar Holland of bij Europa, want drapen meestal de lobby. Dat eigenlijk de Sranama Wenkung, dan hebt u nu de gelegenheid. Met bar alla de Sranamang, in Srana Odi. Met bar alla de mijn Amerikaan. Met bar de mijn Holland. Maar we samen tegen de man naar buitenland. Met de man Sranang, ik vaar de man osso pede tandapede. If we zijn fuck up in a osso de man obroko de ede. Met de man net hij lukunomo. Regeren as man. Gado egi por, and of play gado. Man af yepi. Suma no ma uneta kanga groep dati. Kanina wa osso ina jari na ne. Uneta kanga ma ya masang. Gado bless. De man daar buitenland. Met de man luku. If you na voor rango bijvoorbeeld. Met je luku sang, ik kan do give one of the score ja. Alas om en vast de sa de man kan yepi. Ano ta koye meja no mo. Maar wis na de beren bijvoorbeeld. Met one of de man ta wo pai ma ala de berma. Maar voorbeeld de man ai kom bakana you efi man. Wa mi na uru medwen ja. Pemi man. Dus dat nou af de boos gaan. Met God bless them man to for them I de money. Make them have more to. If the man no abi. Maar jippie, en daarmee gaan we hem afsluiten. We waren hier op locatie en ja, wat wij doen is van tijd tot tijd gaan we naar de buurten en desma ik den kragi. En zo hebt u ook gehoord van de jongeren, een ietsje oudere persoon, wat de situatie hier is in Rangu. We hopen dat de regering, als het ware, de man met moeite voor Setasani kon uiteindelijk jaren. Want sinds middenmere Rangu is Sungu, vooral al waterproblematiek. Ja, los het maar op. Als een Sanayang is signing out, Kulturu TV en zo. Als je het hebt gehoord, dat je dan volgt gewoon subscribe en dat je check aan nieuws. Jaso in Mama Sranang. Ja, maar God bless my brother. Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogoluku na Kulturu TV. Tam Sabaka Gang, de Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws. Go look up the news. Kulturu Nyusu. Paste fastratis respuntu. Unde baniu. Sadef arkina new. Kulturu Nyusu. Paste fastratis respuntu. Suriname zo een hele clan. Maar go depti elk one. Weshi alas my sari. Alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang. Beno wasoma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriyo ya fans of shini. Esha